Haia, Dan Lloyd ydw i. Dwi'n actor, cerddor ac yn gyfarwyddwr theatr. Dwi'n portreadu cymeriad Aled Campbell yn y gyfres dyledu boblogaidd Rownd a Rownd. A dwi hefyd newydd orffen cyfarwyddo drama radio i'r cwmni theatr Theatr Nanog lawr yn Abertawe yng Cystadleuaeth. Nes i wneud gradd drwy gyfrwng o Gymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Nes i astudio theatr a'r cyfryngau yn fanno. Cyn wneud y penderfyniad bod fi eisiau symud i Lundain i hyfforddi fel actor a trio'n look i gael lle ar gwrs yn East 15 Acting School. Ac oedd hi'n anodd iawn cael lle yna, oedd rhaid clyweld cwpl o weithiau i gael lle ar y cwrs honno. Ond nes i fynd yna, o'n i wedi paratoi dau speech. Yn gwybod bod fi'n gallu siarad Cymraeg a dyma nhw'n gofyn os fyswn ni'n fodlon perfformio un o'r speeches hynny yn y Gymraeg, ac wrth gwrs o'n i'n wedi paratoi hynny o gwbl, o'n i'n wedi dysgu'r leins yn y Gymraeg o gwbl, ond nes i wneud nhw fyny ar y spot. Ond be oedd yn bwysig oedd bod nhw wedi cymryd diddordeb yn y ffaith mai fi oedd yr unig un yn trio am lle ar y cwrs oedd yn gallu siarad yr iaith Gymraeg, a oedd nhw'n gweld hynny fel rhywbeth unigryw iawn amdana i, a fel rhywbeth pwysig fel rhan o'n hunaniaeth i, ac wrth gwrs dwi'n gwerthfawrogi hynny. Ond oedd o'n ddiddorol gweld bod gyda nhw gymaint ddiddordeb yn hynny o beth. Pan o'n i'n coleg nes i ffurfio band o'r enw Dan Lloyd a Mr Pink, ac oedden ni'n gigio yn bob man, ac mae caneuon ni'n cael ei chwarae ar radio yma yng Nghymru ac yn cael ei defnyddio ar gyfer pethau ar y teledu. Nes i ran yn y ffilm Muppets i Disney, a nes i treulio blwyddyn yn y West End ar y sioe The Commitments hefyd. Dwi wedi ymgartrefu, dwi'n nôl yng Nghymru wan. Ddiweddar dwi wedi cael mwy o gyfleoedd yn cyfansoddi ar gyfer teledu. A fama dwi heddiw wrth i wneud hynny. Dwi wedi bod yn gweithio yn cyfansoddi'r music ar gyfer cyfres o'r enw Dau Gi Bach. A'r briff oedd i trio creu darn o music yn seiliedig ar y gân Dau Gi Bach. Dau Gi Bach yn mynd i'r coed, esgid newydd ar bob troed. A nes i ddatblygu honno mewn i ryw fath o steil gitar o... A wedyn dwi wedi recordio honno, datblygu honno, a dyma'r trac dwi wedi endio fyny efo. Dwi'n gobeithio byddwch chi'n gallu clywed hon. So dyna dwi'n gweithio yna fo ar hyn o bryd. Dwi'n cysidro'n hynna'n fel rhywun really lwcus i allu cael y cyfleoedd yma i weithio mewn maes cerddorol ac i wneud y gwaith actio a'r cyfarwyddo, wrth gwrs. Sicr heb yr iaith Gymraeg fyswn ni ddim wedi cael gymaint o gyfleoedd, dwi'n meddwl. Dwi wedi sôn bod fi'n gerddor a bod fi mewn band. A mae yna her, dwi am osod her i chi wan. A mae yna 50 o bunnoedd ar gael i'r enillydd, a mae gofyn i chi gyfansoddi cân Cymraeg hyd munud ar gyfer y gystadleuaeth yma. Felly fi fydd y beirniad, a dwi'n edrych ymlaen i weld be fyddwch chi'n gallu creu ar ein cyfer ni.